ke Mr Majingo, kutheni kukhethwe wena as the face of the Billboard site C? Msasazi, xa ujoyina umbutho ujoyina njengelungu ngokuzinikela nibaninzi phakathi kwabanye abantu. Kodwa ke isizathu soba kukhethwe mna ayindim, kunesikhokelo kwimibutho yonke ethatha izigqibo. Kodwa ke eyona nto ndifuna ukuza nayo ngaphambili, iBillboard ayikho site C, ikwimetro, kwi-City of Cape Town. Uthetha ukuthini ngoba thina ke siyibona Emnyway Road okanye ke kule ndlela yase-site C emveni kwaseTaiwan? Msasazi, iKhayelitsha yi-township eyakhe yankulu kakhulu. Kubalulekile ke njengabantu abasemibuthweni yezopolitiko ukuba sisondele eKhayelitsha, sithethe nabahlali baseKhayelitsha. iBillboard eseKhayelitsha ayiyo billboard nje kuphela, ngumyalezo okokuqala othi lo ukule billboard ibililungu le-ANC kodwa ukwazile ukushiya ayokujoyina i-DA, nto leyo ethetha ukuba nabani na ocinga uba ufuna ukuyijoyina i-DA angayijoyina, ngoba sikwilizwe ledemokhrasi apho kulwelwe khona inkululeko. Idemokhrasi ke iyamathorisha ngoku abantu baya apho bafuna ukuya khona, akumelanga bathintelwe. Umyalezo woqala usebhodini lowo. Owesibini, ubukho bayo le bhodi pha, njengoba besenditshilo ukuba iKhayelitsha yi-township enkulu. Xa ungena eKhayelitsha ubuyayijonga irenki yeteksi ese-site C, ungena uphuma, ungena phaya. So la kona on its own, it's a strategic point for ukucommunicate imessage nabantu abangena bephuma kulaa ndlela ngenyawo, ngeeteksi, ngeemoto zabo nangezinye izinto zokuhamba. Kutheni Mr Majingo kukhethwe wena, ngoba ikhona into yokubana kuthiwa uyayuzwa ubuso bakho ngenxa yoba ungumntu omnyama eKhayelitsha? Msasazi, andikayifumani into yokokuba ingcebiso yomntu oyuzwayo uyifumane kumntu ocontesta naye, ngoba aba bantu bathi ndiyayuzwa ngabantu abakwimibutho ephikisana ne-ANC. Nditsho nayo nakakade ukuba ngabana ithi ndiyayuzwa, bona bebendisebenzisa, it means bebendiyuza na. Kodwa eyona nto ndiqiniseka ngayo, le nto yokuthi ndiyayuzwa yinto nje emotional, akukho nto iyiqulathileyo. Yile nto ke abanye abantu xa bethetha bethi bezimuncukakade, ngoba mna mntu wenza lo msebenzi andiboni kuyuzwa. Ndithi xa ndithethayo I'm being valued and ndisebenza nabantu who respect me and who respect the people, hence besizisa inkonzo kubo. Ndibulise kuwe okokuqala Msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli besixeko seKapa kwimbombo zonke. Masibulise tata, sibulela kakhulu unkokheli ngomane uba khona xa sikubizileyo. Mfuleni Radio uyalisabela ukhwelo wethu? Kuyanyanzeleka ngoba singabathunywa xa siceliwe ukuza esikhululweni size sizokwazi ukuthetha nabahlali. Yes. Mphulaphuli ke apho ekhaya njengoba sihleli ke no Mr Majingo namhlanje, uyawukhumbula ke izinto ezizathi ndi nee-trends ezikhoyo kwicandelo okanye ke kwela cala laseKhayelitsha ukusukela from SIB uyophumelela ngaphezulu ngaphesheya enkanini apha kweli laseKhayelitsha. Kunento okanye kunento abantu abaninzi abayibalulayo ukuthi ke kune-billboard enkulu xa uqala ukungena kwezi robots zase-site C ekhoyo apho khona ke kukho uMr Majingo. Ungumntu omkhulu uMr Majingo eKhayelitsha? Msasazi, ndingumntu omncinci kodwa okwaziyo ukwenza imisetyenzana emilingeneyo ukuncedisana nombutho akuwo. Mr Majingo, ungoyena mntu uthe wakubekwa e-site C okanye ke eKhayelitsha wayi-face of the DA okanye the campaign of ye-local election. Ingaba seniqala ukwenza i-campaign ye-local election njengoba bekwe i-face yakho phaa njenge-DA? Mandikuqinisekise Msasazi, ukuphuma kwam kwi-ANC kunyaka ophelileyo ndafika kwi-DA, ndifike kusetyenzwa
khange kubekho xesha apho kuthiwa kuqala ikhampeyini oko kwakusetyenzwa okokoko kuba sisasebenza nangoku. So uthetha ukuthi ibe ngumsebenzi sowuqalile. Ngumsebenzi busowuqalile Msasazi ngoba ii-elections azikho nge-election day. Ii-elections zingemihla ngemihla nokuthi kwenziwe inkonzo abantu abazawubona ukuthi ziyenzeka bakwazi ke ngoku ukuthi lo umbutho ngulo sicinga uba nguwo onokusinceda ukuya phambili. Simncedise ngoba ekugqibeleni sithi abalawula lo masipala ayisinguye, so that wase-side C kwa-except so that xa ewina siwine sonke ngoba akukho mntu uthanda akayithandi laa nto nathi asiyithandi and asizukwazi umyekela antyumpa-nyumpeke ezingxakini yedwa. Funeka simane sincedisana naye, funeka naye athi gqolo xa ebona into azizena ngaphambili so that umasipala akwazi ukujongana naloo nto. Yes, ingaba zithini iinkqubo zenu okanye iprogram yenu to outline the local election? Ingaba sele-ready for i-local election? Enkosi Msasazi, andifuni kungena kwindlela esizawusebenza ngazo ngoba kaloku ndawube ndidakanca ubuchule nobuchwephesha bethu ukuba sizawusebenza njani. Kwanele oku ndithi sukela ndafikayo kwi-DA oko kwakusetyenzwa oko kusasetyenzwa namhlanje. Seniqalile ngolifaka i-billboard Mr. Madiba, subalekele question yokuba ne-DA iprogram yenu yama-local election seniqalile. Kudala Msasazi laa nto bendisithi ii-elections aziwinwa ngomhla wee-elections, ziwinwa long before uye kuzo ii-elections. Hence nsithi ndafika apha kusasetyenzwa nangoku. Andizungena kwi-detail uba ezinye izinto kodwa umsebenzi onojonge no-election even beyond elections sibhizi nguwo. Mr. Madiba, uyayibaleka le question yokubana niyane-DA sene-ready for i-local elections and nifuna ukuyithatha ikhayelitsha. Siredi Msasazi for i-local elections, mandiyibeke ngolo hlobo. Ndifuna loo nto leyo. Ingaba ke ii-services eniza nazo ingakhawunta nje ii-services eniya nazo ebahlalini Madiba siye straight kwi-content okanye kwinto ebhaliweyo phaa kwi-billboard ithi owayeyinkokheli ye-ANC eKapa ukhetha i-DA nawe unako. Khawucacise la mazwi ngokubanzi. La mazwi Msasazi athi kuye wonke umntu onqwenela ukuba angajoyina i-DA ufree uba angayijoyina, angoyiki ukuba kuzawuthiwa kuye uyisell out okanye uyathengisa okanye uyipapeti okanye ujoyina umbutho wabamhlophe. Because xa ngabana ungumntu bulwele inkululeko and sonke iipati zethu siclaim uba zi-non-racial, kufanele uba sithethe ngale nto sithetha ngayo yokuba ngoku senza isizisa inkonzo ebantwini. Now okukokwam ondandikujoyinele umzabalazo kukuba ndincedisane nento yoba abantu babe nelizwi ekufumaneni inkonzo. Uyazisisa ke inkonzo ebantwini? Inkonzo ngexesha esikulo ngoku i-DA iyawenza amatiletile, ewe kusekude phambili kodwa umhlaba ewuhambayo nesele uhambile kumntu obonayo uyancumisa. Uba uyajonga kukho indlela eyakhiwayo esuka eWynberg Mitchells Plain ezeKhayelitsha apha ngasemyiweni ngakule ndawo enebhodi kuvulwa indlela ibe banzi phaya. Zizinto ezenzekayo ezo nezinye iindawo apho kukho khona ukwakhiwa kwezindlu. Ewe wona umsebenzi mninzi kodwa i-performance. Masithethe nje Mr. Madiba ngokubanzi kule ndawo kanye kukho i-billboard kuyo kukho iimpuku umdaka kakhulu kule ndawo kuthiwa kuseTaiwan ithena ibeka khona ne-DA. Ingaba ii-services zenu ezi-DA niyazizisa kwabantu baseTaiwan exactly apho khona nibeka khona i-billboard and basakhomplenela ukwakhelwa kwezindlu kuthiwa abekho kwi-database okanye abanawo zibokhelwa izindlu ngoba laa ndawo ifumile okanye iyanetha le yaseTaiwan niyibeke kuyo exactly i-billboard? Ukubekwa kwe-billboard kulaa ndawo ndifuna sikwahlule kwiingxaki zokuba abantu behlupheka behlala kwezaa zindlu bahlala kuzo nezinto sithetha ngazo. Ngoba enye into umhlawumbi ukuza kwalaa billboard ukuba ngaba banozixelela ukuthi sizawulandela lo myalezo ubhalwe kule billboard, mhlawumbi bangayibona inguqu kwezinto sithetha ngazo. So uzama ukuthi ooceba abakhoyo e-SIDC ngabe-ANC, ooceba abakhoyo e-SIDC ngabe-ANC bayayinikwa ibhajethi yi-DA? Bayayinikwa ibhajethi kodwa
ukusebenza ayiko kwabo bodwa, funeka sisebenze nabo njengomasipala. Mna andingomntu uthanda ukukhomba mnwe komnye umuntu ngoba noceba So Mr. Majingo ukuthi ooceba be-ANC abasisayitsi abasebenzi. Andiyitsho msasazi ukuba abasebenzi, kodwa imeko abasebenza phantsi kwayo nabo ndiyayi-understanda. Funeka sibambisane nabo ukuze siyitshintshe, singanyolanyolani, qha sizame ukuncedisana nabantu ukuba bafumane inkonzo. Nantso eyona nto kufuneka sisebenzisena, ngoba uba ngabana sizawutyholatyholana ayizusinceda loo nto, abantu babe behlupheka ecaleni. Masithethe nje before sidlule kulo mba we-billboard. Ungumntu omkhulu kakhulu eKhayelitsha, njengoba zisiya nangoku zizawubuya eKhayelitsha, ngoba ekugqibeleni abantu kufuneka baphile ubomi obungcono. Yinjongo yethu ke leyo. Kule nto yokuba kuwayitinishwe iindlela incedisana ne-traffic congestion loo nto. Yabona xa ungena eKhayelitsha esayitsi kusasa emini na late kuba nzima phaa. Funeka ke ezo nto ibe zinto esizihoyileyo. Nale nto ithi ngelinye ixesha ungakwazi uza nezi nkonzo, kodwa xa kungekho khuseleko lwaneleyo, loo nto ibangela uba abantu bahlale kabuhlungu. Yiyo loo nto kukho iplani yokuba ii-wards zifumane abantu abazawujongana nazo from u-law enforcement, wadi nganye ibe nabantu enabo ejongene nabo bagade ukhuseleko lwendalo. Okay, masambe ke siye phaa ku-WhatsApp uthe ke wakhomenta umphulaphuli phaa uthi, we are listening and Mr. Majingo is on point. He's giving a clear perspective. People khaya lethu must change and vote correct to fix ingxaki zaseKhayelitsha from Andile Qolo. So uthi ke loko Andile Qolo ukhaya lethu makavote right ajoyine i-DA. Ndingamncedisa ukaQolo kwelikhwelo ukuthi ikama makeze wamkelekile ngoba ayisenza umsebenzi omhle indoda. Yes, kanti yaphulaphula lumula apha ekhaya sihlele no Mr. Majingo. Sifunda ke sithetha kakhulu ke nge-billboard ngumcelimngeni xa ungena kanye apha eNeway Road apha ke ngaseback eTaiwan site ke lo kaMajingo ke sithi ke akafuna ukuzixela iinhlelo zabo zokubana seberedi okanye bekho ready for kukho isantu okanye ke kukho iintetho ezithethwayo around malunga ne-wall okanye ke idonga elifuna ukwakhiwa kwezi township ukuyotsho eCape Town. Kuthiwa ke nisibuyisana kwi-apartheid ne-DA okanye zonke ezi zinto zale wall zibangela isantwa esokubana nina nikhuphela ngaphandle ii-townships okanye i-Cape Flats okanye ke kuba i-crime ningakwazi ukuyikhontrola ne-DA. Ungathini ngale nto ye-wall? Msasazi, lo mcimbi woludonga ufuna abantu bawuzolele xa bewujonga bangawungxameli. Ukuba ngabana uyajonga uba usuke etawuni uyoma eSomerset, zikhona iindonga ebezikhona phaya, noba ungathi zi-concrete palisade fences bezikhona nakwezinye indawo, kodwa zona azikho vandal proof. Kulula ukuzivandaliza because xa abantu beziqhekeza kulula. Olu donga kuthethwa ngalo luzawusinceda kwiinto ezininzi. Akufuneki bantu banqumla endleleni e-freeway, abantu bayalimala zimoto. Yaye futhi kufuneka kungabi lula kubantu abophula umthetho ukungena e-freeway. So eyona nto ingamandla, yeyiphi enye ibenefit abantu abanoyifumana kolu donga xa lusemva kwendlu zawube unowujonga apha e-sightseeing, ngoba nabo aba bantu bahlala phaa ukuba khe kwakho laa donga sizawuba khona nespace esizaba lapha emva kwendlu uyokuma kwelaa donga, umntu anosisebenzisa ngokukhethekileyo. Kodwa ndifuna singene kule ndawo msasazi. uPrasa ngenxa yezinto ezenzeka kwi-rail line bekude kwakhona amatyotyombe akhiwa kwi-rail line. uPrasa naye ukwiphulo lokufaka ezi ndonga kule rail line so that abantu ukwenzela into yoba abantu bangakwazi ukwakha bayofika ngasesiporweni. Kodwa awuvasaxwe ngaloo nto. Na into eyenzekayo ke ngoku ithetha ukuthi abantu
bayazikhetha izinto amabaziphikise. Mhlawumbi noba singathi CDA ilanga lizawuphuma east ngomso, abantu bangayiphikisa loo nto. I-safety plan ye-freeways ibiqalwe ngo-2024. Now le nto yokwakhiwa kodonga yi-capital project yakwa-safety. Nakwezinye indlela ezingezo-freeway kwenziwa into yoba kubekho amagosa kuzo emini nasebusuku, N1 and N2 nezinye i-secondary roads. Kwezi ndlela bekukho iziganeko ezibalekisa umzimba eziyi-148 phakathi koJulayi 2025 noJanuwari 2026 zenzeka kwezi ndlela. I mean 148 abantu babanjweyo pha ziyi-8 iziganeko over the period of 2 months zona. Na ithi ke ngokulonto apha ikhona ingxaki. Asithi ukwenziwa kodonga lichiza lento yonke, kodwa izawuncedisa. Already kulamagosa sithetha ngawo sithi ebekhona kule ndlela 2895 yeemoto ezincedwe ngalamagosa phakathi September 2024 noJanuary 2026. Sibala imoto asibali occupants. Mhlambi kwimoto nganye bekho abantu abayi5. Uyicinge ke ngokuba bekunekwenzeka into ithetha ukuthi ngabantu abangaphi abo. Na njeke ngincumisa Majingo ngibona nje abaphulaphuli nalapha bengena ukubamba nje kancinci kuloo ndawo leyo kumphulaphuli omileyo emnxebeni owapha elento Taiwan ofuna ukwenza ikhona. Kanti ke lo mzuzu molweni sisi hello sisi sizama ukumamela kusisi ke ngokubanzi sive. Molweni sisi wam. Okay, molweni sisi kunjani? So nwabile sisi wam uthetha nomfuleni radio apha sisi wam, ingaba ungusisi ohlala eTaiwan? Yeyiphi le project sisomthetha ngayo le Enkosi Msasazi. I-budget Msasazi yaye nawuphina umasipala izizindlu ngokwe-portfolios. Kubakho u-housing, kubekho u-transport or mobility, kubekho o-urban waste, kubekho o-water and sanitation. Ayiyo ngxowa ekufakwa kuyo yonke imali kumane kuyothathwa pha. I-housing ine-program yayo. Na uthi usisi usuke emeetingini kuthiwa azafowune. Ngokuqinisekileyo usuka kwi-meeting ibinoceba ngoba nguceba onelungelo lokuba ayazi le ngxelo yoba le project kuxa indawuni. Now uvakala ngongathi ngumuntu ongenathemba kulaa ngxelo ayifumanayo. Now uceba wakhe wasewodini. Yes. Ndincedisa ke ngoku kwinto ethi ndiyayinotha le nto so that noba iyafika ku-MMC ozawukuphendula ndibe nami ndizakwazi ukuyisebeza, ukwazi uba umeya naye ayikhangele ku-MMC uba kuxa kwenzeka ntoni kule ndawo.
kodwa ngethemba lokuba surely uyayazi uba le project iza kwenzeka nini. Xa into ebalulekileyo uba uthethwe rhoqo. Umbuzo kaMthunzi Qhagana malunga nebridge yaseGrifton neCrime. Uthetha ngewall. Ibridge yase-Driftsons njengoba kuza kwenziwa iwall kuza kuba busy, kuza kubakho ii-cameras so that yonke into, ngoba ngeli xesha ndithi kune-2,895 yeemoto ezincedwe kulaa ndlela, 1,061 ibonwe kwikhamera. Now kufuneka ke ngoku kubekho loo nto yokuba abantu banganqumli nje, kubekho ndiyazibona zona ezi bridge zinayo ingxaki yazo, kodwa kufuneka kubekho ikhamera. Now xa sithi ke ngoku uzawubakho amagosa endleleni njengoba sekhona already, akuzufana naxa engekhoyo, ngoba uba uyahamba noba uhamba kweminye indlela usoloko ubona bakhona abantu abalapha ecala kwendlela, so aba bantu bayancedisana. Xa ufumene ukonzakala kwemoto yakho bakhawuleza bafike bakuncede, bayipetroli bayakunceda, balivili bayakunceda. Kanti ke mphulaphuli ulapho ekhaya sihleli no-Mr. Majingo. Angangabi kufutshane ngokwaneleyo kwindlu yomntu, kodwa at least aba bantu kuyazi uba abantu abathile bazawukha kule tephu, abanye bakhe kule tephu. So ndiyaqinisekisa into yoba uba ngabana awekho at all kule ndawo yaseZola, uba bendiyibambile sikwazi ufumana uceba walaa ndawo, simbuze uba kuxa aphi naloo nto, but mna ndizabe ndihamba nayo kwelam icala sikhangele uba iZola iphi na. Okay, siyabulela ke Mr. Majingo. Umuntu okhomentileyo ke phaa uthuliswa Jacob. Uthi ke phaa kwi-comment. Lelo. Uthini Mr. Majingo? Lo mbhalo ukulaa bhodi uthi uMajingo owayelilungu le-ANC wayishiya wajoyine i-DA, nabo bangayisithatha isigqibo esifana neso. But ezi zinto zithi uyi-pumpet awuzoyi nozoya ezi zithi uyasetyenziswa njengomntu omnyama. I'm selective in listening. Ndiva into endifuna uyiva, andiyiva into endingafuna. Wena awuyo-pumpet abantu abamhlophe. Msasazi, ndifuna ukwenzela umzekelo. Ekufundeni kwam ndiphuma kwifemeli ehluphekileyo, ndankqonkqoza kwimizi yeenkokheli ezimnyama ezazikhokele i-ANC, ndifuna ibhasari, zange ndiyifumane, ndafundiswa ngumntu omhlophe. Ukuze ndikwazi uba kule ndawo ndikuyo ndafundiswa ngumntu omhlophe wandifunela nendawo hlala. Ndithe xa ndingathi ndigqwesile ezifundweni zam ndadibana nalaa mntu wayendivalele kwibhasari, wandibuza uba ndingowaphi na, ndamkhumbuza uba ndikulaa mfana wayefike yes. Ndathi ndila kwedini yayifike eofisini yakho ifuna ibhasari iza kwenza izifundo ezikumila kunje ingazange ifumane, ndimlo. So ithetha ukuthi abantu abamnyama banomoya. Ayinanto nokwenza nakhala le nto. Isentliziyweni uba uwilling na ukumnceda umntu. Xa unceda umntu funeka ungajongi ibala lakhe. Na aba bantu bacinga uba ndiyaqala udibana nabantu abamhlophe namhlanje, andiqali udibana nabantu abamhlophe. Ufundiswe ngumntu omhlophe. Ndifundiswe ngumntu omhlophe. Sikhulele ezifama sihlala nabantu abamhlophe. Ewe besicinazelekile kodwa bebenobuntu babo. Nanamhlanje abantu esisebenza nabo abamhlophe bakhona abangabantu, nakweminye imibutho nditshona kwi-ANC bekunabantu abamhlophe, bebengathathwa njengabantu abamhlophe, bebethathwa njengamaqabane. Na ithi ke ngoku le nto yohleli nje sifuna ubona ikhala sidla ngondebe endala. Xa idebate yakho okanye i-argument yakho ingenamandla, sukoyama ngombala, khangela enye into. Kanti